baya song jodi kebo ano hai hini saka hingke nature ni selai kotor artist keboya kokno ang gosiwo but borok munusurok je fruno hai hini chongo je borok world ni joto manui rokno nugui paikha afruno nature bini buskango wanama singsa ketal manui rokno tubui phayo baya song tineni video angno rokno haino wanama singja bufang tei khumrokno phunugane je abono nugui norok wana jaknai. Hello baya song ang naidi ano kok borok fact channel 3 of 40 ahai no to hai hini chongjago kaisa buphango kaisa jatni buthai no thai manu hini bat ahaiya walto emon kaisa jaga bo tongu je kaisa buphango 40 ta juda juda buthai thaiyo tei america o masa visual arts ni professor emon kaisa wanama singja buphang sram ka je aro 40 ta juda juda buthai thaiyo mo wanama singja buphang no 3 of 40 ni mungui famous o buphango cherry tei berry hai buthai rok bo thai manu mo buphangni dam khnawi norok wana jagai manu mo buphangni dam prai 19 lakhs rupees but mo bagan rangni fan kom ungma bai bondo ungna tongmani je oro onek ksam projati ni manthogia buphangni projati rok tongmani but professor graphic technique by mo buphang rokno banchiriwi mankha tei bagano tongnai prachin buphang rokno bo banchiriwi mankha aboni uloke mo buphang rokno bo bini andaro nahawi paikha tei graphic technique by 3 of 40 hai buphang rok sramkha graphic technique by buphang sramna bagai bo kasangma jorao kaisa buphangni bedek tani te kaisa buphango kopla khlai thepawi riwo abone uloke aroni atha hai protein lab thepawo tei toniwi riwo aroni no uloke te kaisa buphang bai nangai thango oloke aroni no khumtei kabangma buthai rok bo thayo nerifon tree Thailand to mannai mo buphang walto onek wanama singja buphang because o buphango buthai ni jagao buri haike nukjaknai kaisa buthai thayo tei baya song o buphango onek scientist rok research khlai naikha but tabuk suk jora oro buri haike nukjaknai buthai tangai thai aboni secret scientist rok bo sawi rimayakho but Buddhist mythology wo o buphangni kok srai srai kena swijak tongo tei aroni borok rokke hai hini sawo mo buphang only 20 years se waisa khum baro tei a khumni buri haike nukjangnai buthai thayo tei mo buphang Thailand sarabo Sri Lanka tei India ni Himalaya bo tongo hooker sleeps baya song Africa o mannai mo khum bini naithok mungne gunoi world famous because mo khum no fat jaga nukhainke haima tongnai je oro khukchoi achai phaika hinei mono puila nukfuro jotono wana jangnai because oro khum barmani pura bori kuchak khukchoi haike nukjago je kebo norok no kiss khlaina naima hai photo se asuk original hai ungu hinke buskango nukha hinke bahai ungno norok bo chongoi mano Euphorbia ubesa mo khum South Africa o mano mono naike hinke norok no baseball ni ball hai ma tongnai because mo ni tormani tei size pura baseball ni ball bai pura same mo khum South Africa o onek kosto khlaino nai tugui manu tei sung borok munusurok bini gana o thangnani onek khatarnak because scientist rok hai hini sao mo khum bis gnang hinei milk melon tree Vietnam o mannai budugo thainai mo buthaino nugui norok jotono chongguino naimano mo tamo bai mili mo onek wanama singjam melon buthai mo tamoni bagai ahai shape ke thai scientist rok bo aboni answer tabusuk jora kariwi rimayakho Dracula simia tree America o mannai mo khum monkey orchid hini bo sinijago because oro bardai mo khum mukhra hai mukhang srai srai keno nukjagui tongo June 2013 o mo khum internet o onek viral ungkha tei baksa borok rok afuru mono fake image hinei sana bo suru khlai rilaikha but borok je furu mono borok ni original mokol bai thangui naikha afuru mokok saimanjak kha je kubuino amtui hai khum botongo je mukhra mukhang hai but aroni ukologo tamoni bagui hai abo tabuk bo scientist rok tikhlai rimayakho Baya song monongkha unusual plants on earth video chaja kahinka norok like share khlaidi tebamti hai content naina bagui naidi anokok borok fact channel no subscribe khlaiui bell icon sebui ready